Doctor Tuliram Ronghang long live! Long live, long live! Doctor Tuliram Ronghang long live! Long live, long live! Doctor Tuliram Ronghang long live! Long live, long live! Team Karbi Anglong long live! Long live, long live! Team Karbi Anglong long live! Ai, lapen ke pini bangso amei along ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CEM Sir kehai Doctor Tuliram Ronghang, lapen ke kadokave aphi keman pen kedo Honorable Chairman, Honorable MLA kadokave, Honorable EM, MAC atum an sitame nanglipet longpo, pini labangso amei abang ke pangcheng ponpet lonang, lasi kechengsi ke sorkari gaonbura, gaonbura, lapen ke kachophapon man pen kedo kethe keding atum aphan an, man kedo Karbi apoho pen karcho petji aphansi neli Karbi Anglong Autonomous Council staff atum aphan chini sar aphan karchoji pu kachesik do, lasi alanglitum aphan sitame non apor pilo. Lapen non abang ke nelitum bangso amei along welcome song mate kangpupon along. Ladak sar kota ke unai peng. Dorsing Terang, Rupson Tokbi, Sing Milik, adunthu Dhoni Rongpi, Sima Rongpipi, lapen ke Deuri Rongpi. Sir, lapu lang tha. Deuri Rongpi. Un-an ke pori ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don bang atum. Don bang atum. Ilitum jat asai angdeng tame ning isipet pen, ingting isipet pen jongsi klemlo plongle chunvekji. Neli kaita punglever 1986 amovement ason itum repeat nangnelo. Hemprek kehang amen pen Karbi Jan Angbong si kachecho, Karbi Jan Angbong si kache-boycott, Karbi Jan Angbong hem rit kachepri. Laso ajutang nang ilitum pivir nangpo. Jat asai angdeng ta itum kachingki kachethan, kachimung kachepeking pensi asai angdeng tin nang ilitum pachun nang don nang ilitum. Ilitum helikon asong dolo, lapen anparta ilitum 1986 pen ASDC lapen CASCOM atum mehang nangtheksi Hemprek kehang asong dolo. Lasi ilitum Hemprek abang ke nana chunchela sita Hemprek ilitum hangbom nangji. Hemprek longle ako tame mo het dak inut Karbi lo kacharli asong, lapen university kepass tang abang bhun ingjelo. Dak higher secondary nangji, lasi Eklavya School neli ta thir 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 pen nangpipo pusi neli ta chakon lo don bang ilitum. Lasi lahai sang ilitum nangji, Hemprek longle ako tame tovar mesen nangji. Hemprek longle ako tame poisa ingti arong open stage nangji. Hemprek longle ako tame dak ilitum inglong asor riso ejang atum boreng amarsai long nangji don bang ilitum. Hemprek longle ako tame ilitum akaprek kaprek asai angdeng ilitum klemponbom nangji. Don bang ilitum ning aklong pen ilitum iri chabet nangji. Ajir dingklui pen Amarsing Tisso aphan neli puji abang ke. Amarsing Tisso aphan alangli pherere pin pen MP akehai, alangli pherere pin pen, alangli ingtang kring pen Parliament along ruling party si 280 angbong BJP aphan apor kepi bang throksi vet. Laso angbong kejutsi lo neli aphi Prime Minister ta vanglo, Home Minister ta vanglo, Defence Minister ta vanglo, penang Minister ta ke to thailo. Angton Minister si dola to, ede Prime Minister vanglo pulote Minister ta ke to thailo. Alangliphan kipi ke minute 4 vet, 4:55. Sita Prime Minister kaningje ke minute 4, baji 4, alangliphan 4:55 apor pilo. Prime Minister angjelo ningje minute 4 ningje pen aphi ningje pon tholo. 5:59, minute 20 ningje detlo, minute 20 kaningje ta, Hemprek kapichun pen chenglo, MoS pen chenglo, MoU anta alangli Parliament along ningjelo. Lasi alangliphan itum bichar dak. Don bang atum. Pu kini atum aphan andolon kachesong labangso amen pen kejap ta, labang ta ili chethan chepeng nai. Rengang Yang pen Professor Komatang. Karbi chingrum nangji pamen pen, Bairu Karphe, Central Aleki, Central Manipur aso chetheng. Laso asai abangke klem nangji. Lake sai langno, lake suni kanti, suwa suni kepari ke, lake heno, chokche. Lasi, ilitum ove kini atum aphan, labangso kachethan kenangsot. Suwa suni, Bairu Karphe, Central kepari atum ke, lake monit angthin kalidet. Arnam arni kepachoi tahai, thengpi thengso kepachoi tahai, matang de, ani hujo ma chiri lo le pine. Lason akam ke me pamri tege klemkle. Lasi, lason ke, ilitum ke, mane jongsi meng thengno, pine akang avedet pulote, hala kethekdun lo atum ta, ikok nang ta, nang rahi kelang kangkung de pine lason theklongle de nang theklong lo lo. Gurwar chema datha, kursi ke chipi khangkha. Alanglitum ke bang ke, bang ko, bang kreni, bang romsi, riso jang teman, Rengang Yang, akan lagi si prison padam nai, lake cheplang ri don atum. Karbi atum akirim, Karbi atum ajutang, lo ke lake, kapinrem nai asai. Lasi, alanglitum pulo, Karbi nangchingrumdunde itum along. PGR, PGR, pirthe son suri nangchingrumdunde. Nangtum osomar nangchingrum. Nangtum ke sandal alek si pi. Nang pura song sandal pen si phe. Baibu arphek si kepari. Karbi atum ke kachingrum jatin, nangtum nangpari nanglo, netum chingrum jatin si chingrum. Netum Karbi atum ke Team Karbi Anglong si chingrum. Team Karbi Anglong chingrum ajoine si NC siling ko ra throk ke dum pahai. Team Karbi Anglong atum BJP ba Team Karbi akhei ke Team Karbi Anglong along kachingrum ajoine si MLA tame dum hai. Seat 3 pen seat 3. MP tame 1.5 lakh sose vote pen hai. Si Karbi akhei kachingrumji adim ke nangtum a-contract ke nanglo, itum chingrumji adim si chini, lasi itum pini. Habe pinpo dorbar to, pini rong asar rup asar amei punon, pini KCS punon, pini lo charli asong punon, pini lammet amei punon, bang methang methang asong cheparjap, cheparjap, cheparjap do, Karbi ke eklai det si do, Karbi ke chingrum thip si do. Mat pasi pachari nai ma, mat pasi chari ajakong pi ma, la ta netum ke chingrumdet pensi pini Team Karbi Anglong a-leader lo, a-chief lo, CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi netum abangke labangso arpu ta pi lo. Nangtum nangmathadun nangnelo, pen nangtum la Baibu arphek kepari pen Karbi Anglong arat aphan nangchingrum muntha, ke abangke netum ke vangve. Lake neli pini nangtum rat hui pen neli neli ke vangve lake. Ma ko belum tum ko. Suasati lo mai di. La alangtum ako isi keningje junuk tik. Karbi atum ke pule uphu kengkong kechiksi akhei. Kalang ma. Kali mati. Arjunai latum ha. Ahok, Karbi atum kecho amei lo, uphu kengkong. Nat aphansi pinai ma, arurang aphansi pinai ma, hor aphansi manai ma, anam nam aphansi patai ma, lahai ke kecho anim do. Si uphu, arurang, kachithi akhei pu labangso abangke ilitum aphan nangkiputot alam, lasi latum aphan pinrem nai. Karbi atum ke kecho anim abangke theta. Kecho anim theta. Uphu, arurang, kengkong, lake itum kecho kejun anim. Si kecho kejun anim aphansi, uphu arurang kachithi pu labangso nangkiputot abangphu atum ke, latum Karbi amei aphan kapinrem pusi neli pini amei pen puji. Di paphrangsi arjap nang. Lasi normally, ilitum lahai alam de pudak neli bibok ma kehu bang kanai lo. Ilitum amonit itum Karbi atum nangchesong atum lo. Ho, KNLF atum. atum, ho UPDS atum kachesong lo tame itum ke kachekroidun atum lo, Hemprek apharman. Seta J I Kathar abang krok krok lo, hei, kumari Hemprek abang la Sixth Schedule si kangtang hore bala lo. Kethan, tap kethan phru amat, hala J I Kathar alam langdun, chudamtang MP election abang itum manghudet lo. Lasi ahok lo, manghudet dodo, monit ke. Itum la Henglong aphan kedam ver atovar, Okrum dam ver atovar tame, ahut ta ke lu ta, Rikang Langno Patikung along te manghudet dodo mati. Bang kali kong itum. Di, Rikang Langno Patikung along te manghudet dodo. Seta Rikang Langno Patikung along dawai ke joike. Lasi bang Inglong Henglong aphan dam ke hanso chepon kri di ke. Lasi manghu tanglo pulote hanso, jamrong pen jempo, heje tak tak po, je ke hingkau phru phru po ke, hako ateng, tovar nang helo. Lasi non lason amei ilitum rong ru arlo pini kachethan, rong arlo ponsi than nangji. Lalo tangte ilitum laso Rikang Langno Pohormu ke arong ta abe. Lasi don moni, neli ningje padingoi lo. Non iphivet alam neli ningje ingtung la. Kachetang dia, dolang along tira constituency ta, lasi nelitum Chief Minister pen chingvai si kola ron roi chetang dia anke kipi ponji aphan bor-i. Oh sir, la longle patta amen kedotang dun ta, long chelong vela. Long thai non abang ke dak si do-erlo. Nangtum la VDC chairman Kiron Tokbi pen chelong sob dak si do-erlo. Sir, mut kiman amai mati puno patta tokan si bilang. Lahai ta sob long thai yang, sob long thai. Mut, matha nang-elo sob ta. মুঠ কথা কিমানজন লোকক আজি দিনটো মাটি পট্টা বিতৰণ কৰিছে, ছাৰ? আজি অভিযোগবিলাক আছে, কিদৰে পূৰণ কৰিব কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে? তলত নমা অলপ। Karbi Anglong tu bihek development kam lagatu rasta. সেই ৰাস্তাটো, ৰাস্তা আৰু নিবনুৱা সমস্যা, এই গোটেইখিনি পূৰণ কৰিব হ'লে আমি চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আছোঁ। কাৰণ এইটো ৰাস্তা আপোনালোকে জানে, কাৰ্বি আংলঙৰ এৰিয়াটো বহুত ডাঙৰ, গোৱাতকৈ তিনিগুণ ডাঙৰ, ছিকিমতকৈ দুগুণ ডাঙৰ, আৰু লগতে আমাৰ ত্ৰিপুৰাতকৈ অলপ ডাঙৰ। গতিকে আমাৰ এৰিয়াটো বহুত ডাঙৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং। তথাপিও যিমান পাৰোঁ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ৰাইজৰ যিটো মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেই মেমৰেণ্ডামবিলাকৰ যিমানখিনি আঁচনি আমি আলাপ আলোচনা কৰি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। যিমান পাৰোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি আঁচনিবিলাক গ্ৰহণ কৰিম। যদি যিবিলাকৰ ডাঙৰ ডাঙৰ স্কিম হয়, এইটো কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। এতিয়া ৰাস্তাৰ এটা কথা ইতিমধ্যে আপুনি উল্লেখ কৰিছে। ৰাস্তাটো সেইটো already tender call কৰা হৈ গ'ল, 12 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা লাংহিনৰ পৰা। সেই ৰাস্তাটো কণ্ট্ৰেক্টৰো এলটমেণ্ট কৰা হৈছে আৰু সেইটো এইকেইদিন ভিতৰতে কামটো আৰম্ভ ছাৰ, বেলেগ এটা প্ৰসংগলৈ যাওঁ, কিয়নো দেখা পোৱা গৈছে যোৱা নিশা আচলতে জে I কাথাৰৰ বিজেপিৰ সকলো সমষ্টিতে জে I অট্টালিকা দাহ কৰিছে। নাজানো, এইটো মানুহটোতো আপোনালোকে জানে, জে I কাথাৰটো সদায়, তাৰ কথাটো মই একো নকওঁ, জে I Kathar মানে তেওঁ আজিলৈকে মই চিনি, মই একো নাজানো। ঠিক আছে, ছাৰ।